Loron di'ak maluk haree-na'in sira hotu. Iha kapitál Beijing, Xina, jornalista na'in 100 resin husi nasaun oioin partisipa iha programa interkámbiu no formasaun mídia, inklui jornalista husi Timor-Leste. Formasaun ho durasaun fulan haat ne'e fasilita husi China International Press Communication Center no realiza iha distritu Chaoyang husi fulan Agostu to'o Dezembru. Jornalista na'in 100 resin ne'e mai husi nasaun 90 resin, inklui nasaun sira iha Áfrika, Amérika Latina, Eurázia, Ázia Pasífiku, Europeu Sentrál no Leste, no mós nasaun sira ko'alia lian Árabe. Entretantu, hola parte iha programa formasaun ne'e inklui mós jornalista sira husi rejiaun Sudeste Aziátiku, inklui Timor-Leste, Indonézia, Laos, Tailándia, Malázia, Kamboja, Myanmar no seluk. Formasaun ho durasaun fulan haat ne'e sei foku liu ba hasa'e abilidade jornalístika, dezenvolvimentu média iha Xina, nune'e mós polítika, kultura, sosioekonómiku no teknolojia. Iha biban ne'e, jornalista sira mós sei hetan oportunidade hodi halo viajen ba provínsia sira iha Beijing nia laran no mós fora husi sidade Beijing. Diretór Jerál CIPCC, Yu Lei, enkoraja partisipante sira atu uza oportunidade ne'e ho másimu atu bele aprende buat foun hodi bele kontribui ba dezenvolvimentu nasionál iha sira-nia nasaun. Nia dehan formasaun ne'e importante tebes tanba jornalista sira la'ós de'it aprende kona-ba média no jornalizmu, maibé fó mós espasu no tempu atu sira komunika no halo interasaun ho komunidade lokál. Asistente CIPCC, Yu Baika, akresenta katak dezde 2014, CIPCC sai hanesan ponte ida hodi kria koneksaun entre jornalista internasionál no sosiedade xineza. Jornalista internasionál hamutuk na'in 700 resin ona mak partisipa iha programa ne'e. Sira prodús ona notísia no reportajen oioin, hodi ajuda ema barak iha mundu komprende kona-ba Xina. Halo, ha'u-nia naran Duan. Ha'u husi média Harian Disway, Indonézia. Ha'u sente kontente tebes hanesan partisipante ida iha programa CIPCC. Ha'u espera katak relasaun bilaterál entre Indonézia, Xina no Timor-Leste sei metin liután, atu nune'e ita hotu hamutuk bele iha futuru ida ne'ebé nabilan. Iha biban ne'e, jornalista Abubakar Ba husi nasaun Sierra Leone haktuir. Nia apresia ho programa CIPCC nian, tanba bele halibur jornalista ho nasionalidade oioin. Entaun, iha fulan haat nia laran, ha'u sei hetan esperiénsia ne'ebé furak, esplora no aprende buat barak kona-ba interkámbiu kulturál entre Xina, Áfrika no Ázia. Tanba ne'e, ha'u hakarak aprende barak hanesan jornalista. Durante ne'e, husi Timor-Leste, jornalista na'in-tolu maka partisipa ona iha programa referidu, inklui jornalista ida husi GMN, jornalista ida husi Timor Post, no jornalista Filomeno Martins husi Ajénsia Notisioza Timor-Leste. Beijing, Filomeno Martins. Nafatin iha Tatoli ho informasaun seluk.